بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. الذين ينفقون أموالهم, и нах шаьш Дала шайна делла долу рицкъанех сагӀина хӀума луш хилла болуш болу нах, بالليل والنهار سرا وعلانية, денахь а, буьйсанна а, къайлаха, гуш, сагӀина хӀума луш хилла болуш болчу нахана, فلهم أجرهم عند ربهم, царна хуьлуш йолу ял АллахӀ Делехь ю хьуна. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون, царна кхерам бац хьуна, царна гӀайгӀа яц хьуна. ХӀокху аятехь АллахӀ Дала, Ӏазза ва Жалла, везий сийлахь ву Иза, вай сутара деш ду, Дала Ша вайна делла долу рицкъанех сагӀина хӀума ло, Ша шуна делла долу рицкъанех, Ша шуна и деллий хууш, шу нагахь санна комаьрший хилахь, шу сагӀина хӀума луш хилахь, шу са долу заман чохь, шу дийна дӀалела заман чохь, шу лечу заман чохь, шу каш чохь долу заман чохь, кханалерчу къематдийнахь махьшар гӀойдан заман чохь, шу ялсамани чу дахан заман чохь, муьлххачу хьолехь а шуна накъосталла хир ду шуна, гӀо хир ду шуна, орца хир ду шуна, сагӀина хӀума ло бохуш кхайкхам бу вайга беш. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. Кхечу аятехь боху Дала: хӀай ийман диллина нах, Дала шайна делла долу, шаьш даьккхина хилла долу, шаьш гулдина хилла долу шайн рицкъанех, цӀена хилла долу, хьанал хилла долу рицкъанех сагӀина хӀума луш хилла шу. СагӀина хӀума луш хилла шу бохуш весет ду. ХӀара тайпа аяташ Къуръан чохь инзар дукха ду, адамига сагӀина хӀума яла сутара деш. Вайна ма-хаъара, АллахӀ Раззакъ ву, рицкъ луш верг АллахӀ Дела ву. Дала ца деллиг вай рицкъ лоций хаьа вайна, вай бусулба нах ду Дала мукъалахь. Вай рицкъ, вай лелош долу бахьанаш санна АллахӀ Дала луш ду вайна, цхьаверг рицкъанех сов воккхуш ву, цуьнан куьйгахула мискачу нахана шорта пайда а хилийта, цхьаверг рицкъанех сов воккхуш ву зуьйш, цо хӀун до хьожуш, и пис волу ца волу, сутара хуьлу ца хуьлу, бӀаьрмециг хуьлу ца хуьлу хьожуш а, муьлххачу агӀонгахьара АллахӀ Дала зуьйш ву. Рицкъ даларций зуьй АллахӀ Дала, и рицкъ ца луш а, дуьтучу къелацаний зуьй АллахӀ Дала. Массо а агӀо адам зуьйш ду. Цундела хӀора адама ницкъ кхочучу барамехь Дала ша зуьйш вуй хууш, оцу рицкъанцаний Дала шена делла хилла долу, шегахь долуш долу рицкъийн бараме а хьожуш, мел аьтту болуш ша стаг ву хьожуш, сагӀина хӀума луш хила везаш ву. КӀирнах, денахь, баттахь, шарахь, хӀора стагана шен хьоле хьаьжжина сагӀина цхьа барам хила безаш бу. Шен аьттонех тера. СагӀина хӀума ца луш хила мегар дац, мел кӀезиг елла а, сагӀина хӀума яла езаш ю. Дала боху кхечу аятехь: وأنفقوا ما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. СагӀина хӀума луш хилла луш, Дала шайна делла хилла долуш долу рицкъанех, шайна тӀе цхьанна валар тӀедале. И валар тӀедеъча, فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. И валар тӀедеанчул тӀаьхьа тӀаккха эр долуш ду-кх адамо: «Я АллахӀ, везан Дела, и сан валар ахь цхьа жимма дӀатеттинехьара, ша сагӀина хӀума а луш, дика Ӏамал-Ӏибадат дечарех хир ма вара ша. СагӀина нахана гӀо деш хӀума а луш, дика Ӏамал йинчарех хир вара ша, ахь шен валар цхьа жимма дӀатеттинехьара». Ай, хӀокху меттехь гучудолуш дерг хӀун ду? И сагӀина хӀума ялар хьакъехь долуш болу пайданаш бусулба стагана инзар боккха бу. АллахӀ Дала хӀора денахь шиъ малик доссадо боху лаьтта тӀе. ХӀора денахь шиъ малик доссадо, оцу шина малико олу боху: «اللهم أعط منفقا خلفا وأعط ممسكا تلفا». ХӀай везан Дела, сагӀина хӀума луш волуш волу стеган бухадисина долу даьхни беркат де ахь, и даьхни цуьнан деба де ахь. ХӀай везан Дела, вукху малико олу боху, и сагӀина хӀума ца луш верг, и бӀаьрмециг верг, и массо а шена дезаш и гулдеш верг, оцуьнан букъ дисина ду, хӀара даьхни хӀаллакдехьа олу боху оцу малико. ХӀора дийнахь шина малико доӀа деш ду-кх. ХӀора къонахчо оцу муьлха маликийн доӀа шена деза хьажа везаш ву-кх иза. Муьлхачу малике шена доӀа дайта лууш ву иза. Цул тӀаьхьа дуьнен чохь некъ беш ду-кх вай. Вай некъ беш заман чохь вайна ма-хаъара, дуй биа, вай тило тӀаьхьадаьллийла шайтӀа ду-кх вайна. Вай коьрта мостагӀа Дала шен мостагӀа лаца а цуьнах шайтӀанах мостагӀа лаца аьлла омра дина долуш Къуръан чохь. Оцу шайтӀана хӀун деш ду те, оцу сагӀина хӀума яларо? Вайна тур ма лаьцна, вайна тӀаьхьадаьлла лелаш долу, топ тоьхна егӀерташ таллархочо хӀума санна вайна тӀаьхьадаьлла лелаш долу и шайтӀана, ахь сагӀина хӀума елча: «لا يخرج رجل صدقة إلا فك عنه 70 شيطانا». Цхьаьллиг цхьана адамо сагӀина хӀума лур ма яц, цо сагӀина хӀума елча, и цо сагӀина елла йолу хӀума бахьана долуш, цуьнан тӀаьхьадовла лелаш долу шайтӀанашеха 70 шайтӀа цуьнан тӀаьхьа дӀадовлуш бен. Ахь киснара хьала а даьккхина, сом лойла ахь, кхаллар бург лойла ахь, туьха лойла ахь. Тен тӀехь хьайн аьтту болчу хӀуманна тӀехь сагӀина хӀума яла аьтту бикъ ахь, ахь и аьтту бар бахьана долуш, 70 шайтӀа тӀаьхьа дӀадовлуш ду хьуна. Хьо тило гӀерташ, хьо галваккха гӀерташ, хьуна тӀаьхьадаьлла хила долу. Мел боккха пайда бу оцу сагӀанехь вайна болуш берг. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга масал эцийта: «داووا مرضاكم بالصدقة». Шайн цомгуш хила болуш болчу нахана дарба лахалуш боху вайга Пайхамар, сагӀина хӀума яларца. Онда маьӀна долуш хӀума ду хӀара. Стаг цомгуш хилча, стаг лазийча, стагана операци ян езча, стаг больнице кхаьчча заман чохь ли цӀахь дарба лелош хилийла, больницехь дарба лелош хилийла, сагӀина хӀума ялар тӀехь сихо елуш. СагӀина хӀума яларца дарба лахалуш шайн цомгушчунна боху. Вайна дукха болчарна хӀокху чохь къаьстина баккхийчарна хаьа, цхьаьллиг цхьа хӀусамера стаг, ли авари, ли лазийна, ли операци йина, больнице вадийна заман чохь сихо сагӀина хӀума лолуш, туьха лолуш, шура лолуш, шуьйра чӀепалш лолуш, кӀай киса лолуш бохуш, лору курахь вай баккхийчара даима сагӀина хӀума ялуьйтуш яра. Хьалхе дуьйна а вай дайшкахь дуьйна охьадеана хаза гӀиллакх ду иза. СагӀина хӀума яларца цомгуш стагана дарба лохуш ду. Хьо аптеке а вахана, гибетта молланаш а эцна, ахь цуьнан дарбанаш лелош делахь, хьан стаг цомгуш хилла заман чохь хьалхара дарба сагӀина хӀума а луш: «Я АллахӀ, везан Дела, хьо сан могуш волчун гӀоле е ахь. Цуьнан гӀоле хилийтар хьоьга дарба лоьхуш, оха лелош долу бахьанашех бахьана лоьхуш, цуьнан гӀоле хилийтар тӀехь хӀара сагӀина хӀума ло-кх аса, я АллахӀ, везан Дела», – аьлла, хӀара аса хӀунда луш ю хууш ву-кх хьо. Сан дагахь дерг, сан маттахь дерг хууш ву-кх хьо, Дела, бохуш, сагӀина хӀума ялар ду. Цхьана сахьабичо гола лазийна хилла цуьнан, иза голана цӀий Ӏийдалуш, цӀий Ӏийдалуш тӀехь, шов дӀа ца йоьрш, шов дӀа ца йоьрш, дукха дарбанаш лехйера ша, дукха дарбанаш ша лехначул тӀехь, шена ца карийча, кхечу цхьана сахьабичо адаман хьашто хи мичахь ду хьажий, хи алсамо хьашто йолчуьнгахь гӀу яккхийтахь, оцу хьан лош болчу коган тӀера аьлча, и адаман хьашто йолуш йолу гӀу оьшуш йолу меттиг хи мичахь ду хьажа, хи оьшуш йолу меттиг мичахь ю хьажа, цигахь гӀо яьккхира ша, и гӀо яьккхина оцу нахана сагӀина и гӀо йитира ша, оцу гӀучу нах хи мила болабеллачул тӀаьхьа хӀо шен голан гӀоле хилар элира. Ай, вай муьлххачу бахьанца вай догӀмашна, цамгаршна дарба лаха дезаш ду сагӀина хӀума яларца. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ذبوا عن أعراضكم بالصدقة». Шайн цӀе ларъелуш, шайн сий ларделуш сагӀина хӀума яларца. Шайн цӀе ларъелуш, шайн сий ларделуш бохург ду. Вайна ма хаъара, вай адамаш ма ду, вовшийн йиш-ваша ду вай, вовшийн довза вайна. ХӀуманна бӀаьрмециг верг вевза вайна, хӀуманна сутара верг вевза вайна, и хӀума дӀа ца хоьцуш верг вевза вайна, вовшийн гергарчарна а, лулахь а, накъосташна а. Хьайна пис ву алий, бӀаьрмециг ву алий, цӀе ма тохийталахь, хьайн дош, хьайн цӀе, хьайн сий ларделахь, сагӀина хӀума яларца, боху вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма тохийта хьайна цӀе. Вон цӀе ю иза, бӀаьрмециг стаг ву, ша вала а волуш хӀума дӀахоьцур йолуш вац. Цо сагӀа а даьккхина, цо чу таг кхайкхина, дог дика хир дац шу бохуш, цо тухуш йолу цӀе хилийта езаш яц. Шен гондахь болуш болчу нахеха, шен хьоле хьаьжжина, тӀаьхьа ца вуьйш хила везаш ву. Хьалхаваьлла ваха шен карах ца далахь, тӀаьхьа ца вуьйш хила везаш ву. Шен сий лардан деза сагӀина хӀума яларца. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الصدقة تطفئ غضب الرب وتدفع ميتة السوء». СагӀина хӀума ялар Делан оьгӀазло духатухуш ду шуна. СагӀина хӀума ялар вон валар духатухуш ду шуна. Вайна ма-хаъара, бусулба стагана уггар чӀогӀа оьшуш хила дезаш дерг хӀун ду дуьнен чохь? ТӀаьххьара зама ю-кх, тӀаьххьара миноташ ю-кх. «إنما الأعمال بالخواتيم», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, къонахчун верзамех чаккхенах тера хир ю аьлла. И чаккхе дика хилар ду вай мелла дика хила дезаш дерг, вай хьалхе муха хиллехь. И чаккхе нагахь санна хьан дика елахь, декъала да ву хьо. Хьо нагахь санна сагӀина хӀума ялар тӀехь, хьо нагахь санна цӀе йолуш волахь, хьенех комаьрша ву-кх аьлла. Нагахь санна хьо сагӀина хӀума ялар тӀехь, нахе хьайна диканца доӀанаш дайтина хьо валахь, и валар дика хир ду хьан, боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ирча валарх, воча валарх дукха тухур ву хьо и сагӀано. Вай хийла дуьнен чохь цхьа хӀума хилла заман чохь, Делан сагӀа хьаладаьлла, Делан сагӀа хьаладаьлла, Деле оьгӀазло. Вайгара цхьа ледарло яьлча, АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш ву. Вайгара цхьа дика боху баьлча, АллахӀ Далла хазахеташ ду. Хьоьгара цхьа ледарло яьлча, АллахӀ Дела хьуна оьгӀазвахана ву, хьо воьдуш лаьттача ахь цхьаьна сагӀина хӀума ло, хьо кхидӀа некъ бечийна доггахь хьуна цхьа хӀума хуьлуш ду. Хьуна хуьлуш долу хӀума, ахь хӀокхахь делла долу сагӀа бахьана долуш кӀезиг хуьлу хьуна цигахь. Дай хуьлу хьуна цигахь. Хьан сагӀано и Деле оьгӀазло дукха туху. Вайна пайденна ду иза. Муьлххачу агӀо вай даьккхича. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнене аьлла-кх: «يا عائشة, хӀай Ӏайша, استتري من النار ولو بشق تمرة». ХӀай Ӏайшат, оцу цӀеран Ӏазапех ларлолахь, оцу жоьжахатин цӀерах ларлолахь, тамри дакъа делла, тамри ах елла, жоьжахатин цӀерах ларлуш хилалахь аьлла. Ай, жоьжахатин цӀе дукха тухур дерг сагӀа ду. Шу Деле дикане кхочур ма дац, шайна дукха дезаш хила долуш долу хӀума аша сагӀина шу луш хиллалц аьлла. Даьхни ца дезаш мила ву? Адаман уггар дукха дезий теша а дуьнен чохь езаш хӀума ю и даьхни. Амма бакъ ду, и даьхни бахьана долуш стага ша хӀаллакван везаш вац. Даьхни бахьана долуш ша хӀаллак муха во цо? Лулахь сагӀина хӀума луш и вацахь. Лулахь гӀо дика хоьттуш хьуна накъосталла хуьлуш дацахь. Дала шайна тӀедиллина долу парз дала цунна закат далахь, барам ахча цунна далахь, и закат луш вацахь. Оцу даьхно хӀаллаквийр волуш ву-кх иза. Оцу даьхно дуьненахь декъаза дахар хир долуш ду цуьнан, цуьнан шен дахар ирсе ду моттахь. Эхартахь декъаза дахар хир долуш ду цуьнан, валар хала хир долуш ду цуьнан, каш Ӏазап хир долуш ду цуьнан. Оцу пис хиларо, оцу хӀумо дӀа ца гӀоьртуш хилийтаро стагана хаза нехан санна деш зе ду. Кхечу хьадисехь боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما يستظل المؤمن يوم القيامة في ظل الصدقة». Кханалерчу къематчу денахь адама хала дийцина ду къематде вайн ма-хаъара. Малх тӀебалор бу, хьеша кхехкор бу, хьоркалц, голлац, гӀадюккъалц, лаггалц хьоцарахь адам хир ду, гӀегӀанехь хир бу, балехь хир бу, хӀокху халонера дӀа а даьхна, жоьжахати дахийтина тхо дӀадахахьара аьлла хеташ, оццул хала чохь хир ду адам бохуша, оцу къематчу денахьа адамийн тӀехула хир долуш долу ӀиндагӀ мел ду аьлча, цу дуьнен чохь луш хир долу сагӀех тера ду аьлла. Цхьа Ӏелам стаг волчу веана цхьа къонах, шен дина долу гӀан дуьйцуш. ГӀенах гӀан дайна хилла, цуьнан дӀахӀоттана къемат де хилла, малх тӀебалийна хало хилла, и хало йолу заман чохь, адамаш йовхана халонгахь долу заман чохь, хӀокхо цхьа хӀума хьаэцна, шен тӀехула лаьцна, ӀиндагӀ дина Ӏаш хилла хӀара, оцу хӀокхо тӀехула лаьцна хилла хӀуманна кхоъ Ӏуьрг хилла-кх. Оцу кхаа Ӏуьрган чекхйолуш йолу маьлхан зӀаьнарш ву хӀара воццуш хилла-кх. Юха я еана хьуна шен хӀусамнана яйна, тӀе а еана, оцу кхаа Ӏуьрган дуьхьал цхьа кхо тӀулг санна кхо хӀума юьллуш. И зӀаьнарш, маьлхан зӀаьнарш чекх ца йовлуьйтуш. И гӀан дӀаваьлла, Ӏуьйранна хӀара самаваьлла, хӀусамнана хьуна цуьнга кхин вист хилар доцуш, хӀара шен Ӏуьйра ламазе вахана, Ӏуьйра ламазе а вахана, шен Ӏуьйра ламазехь Ӏибадат дина цӀа веана. ЦӀа веана заман чохь хӀусамнанас аьлла-кх хьуна: «Хьенех, вай неӀаран тӀе цхьа сагӀа доьгӀна веанера, цуьнан кхин яла хӀума а ца хилла, цхьа кхоъ хурма яра вай чохь, и кхо хурма еллара ша цуьнан», аьлла. Оццу тӀаккха шен гина долу гӀан дагадеана цуьнан. Шен гина долу гӀан дагадеана тӀаккха шен махкахь гӀараваьлла хилла волуш волу Ӏелам стагана тӀе а вахана, и шен гина долу гӀан дийцича, хӀара хьадис далийна ву Ӏелам стаго: «ХӀора къонах кханалерчу къематчу денахьа ша делла долу сагӀанийн ӀиндагӀехь хир волуш ву», аьлла. Оцу къематчу денахь шена ӀиндагӀ дезаш хир волуш ву, хӀокху дуьнен чохь сагӀина хӀума луш хила везаш ву иза. Цул тӀаьхьа уггар чӀогӀа вайга и сагӀина хӀума ялийтар вай сутара деш хила долуш долу хӀума хӀун ду? Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана вайна юкъахь хилча, хьенех, дӀало ма кхоа де и ахча, сагӀина дӀало аьлча, дӀалур, далур дарий вайга и дӀа тахана? Хьадаккха хьан киснан ахча сагӀина дӀало аьлча, пайхамар вай юьхь дохьара и хьа аьлча. Оцу кепара пайхамар хьадис ду, дуй бууш аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «والله ما نقص مال من صدقة». Валлахи, аша делла долу сагӀано шун даьхни эшош ма дац аьлла. Тахана адамо сутара бӀаьрмециг дог Ӏаьржа, Дийца хӀунда хуьлуш ду адам, масалан, эшам хуьлуш? Адаман Ӏадатехь закон физики ма дай, шен киснахьа хӀоккхул ахча далахь, цуьнан хӀоккхул ахча дӀаделча, шен киснахь дерг оьшуш го цуьнан. Пайхамар дуй бууш, и эш дац боху. Пайхамар дуй бууш, и эш дац аьлча, вай стенна тӀе да дийш ду? Вай ийман охӀлу ма дай. И вай даьхнех беркат да, кхана кхин сов тӀедаийта, и вай даьхни лелош араш хьенан карахь ю? АллахӀ Делан карахь ю-кх. Эцу АллахӀ Дала хьуна кхин лур ду хьуна и сагӀа. Оцу АллахӀ Дала хьуна беркат дийр ду хьуна. Тахана кхоъ ю-кх ахь. СагӀа доьхург вей хьуна тӀе. СагӀа доьхуш, масалан, лулахь цхьа хӀума оттаделлехьа, ахь цуьнга дала 100 туьма кхоъ ю-кх ахь. Кхана Ӏуьйранна новкъахь авари тӀаккха машен дӀа а хӀоьттина, 15 эзар харжа дийзира-кх ахь, хьан машен ремонт еш. И нисдала тарлуш ду. Хьан хӀокху ахь делла долу 100 туьма, хьайн хала долуш, сагӀина, гуттар сагӀа муха ду, сагӀина лучу нах Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дехачу хьадисехь билгалдина. Ша къеваларна а кхоьруш, шена хьашто а йолуш, эхь шена эша а оьшуш, стага тӀевеанчу хенахь, Дела, хӀара деллаш суна пайденна ду-кх, хӀара деллаш сан даьхни оьшуш дац, Дала суна дуьхьал диканца бекхам бийр бу-кх аьлла, и ахча дӀалуш волуш волу стаг, и ду хьуна и сагӀа далар бах дуьззина. Амма хьан аьтто а болуш, хьо ваша а ца веш, хьо и далар чот ца хеташ, тӀевеа веанчу хенахь ахь дӀалуш хилча, хьан ниятте хьаьжжина ду иза. Пайда-м хир бу иза нахана. Но нагахь санна ахь цуьнан хӀуманна ойла еш яцахь, хьан сагӀа хиларе барам хир бац. И сагӀа хиларе барам стага ойла а еш, ша дала дезаш дуй хууш, деллаш АллахӀ Дала шена ял лой хууш, мискачу нахана цуьнгахь гӀо хуьлуй хууш дала дезаш ду. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا أردت أن تلين قلبك فأطعم مسكينا». Нагахь санна хьайн дог кӀеда хила хьо лууш валахь, хьан дог чӀагӀделла а доцуш, беш болу хьехамех пайда а оьцуш, дӀахуьлуш долуш хьолашна, ялсамане, жоьжахати тӀе оьцучу хенахь бӀаьрг боьлхуш, дог доьлхуш, хьо нагахь санна хьайн дог дика хила, кӀеда хила хьо лууш валахь, мискачу нахана яа меа хилалахь аьлла. Мискачу нахана яа меа хьо хилахь, хьан дог кӀеда хир ду хьуна аьлла. «إن الصدقة لتطفئ عن أهلها حر القبور». И сагӀина хӀума ялар каш Ӏазап, каш йовхо, каш чохь волчун дайдеш ду хьуна иза аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Мел доккха хӀума ду и. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, мулкул-мовт са эца догӀу заман чохь. Адаман са эца и тӀедогӀу заман чохь, мулкул-мовта АллахӀ Дала шогал елла ду. Къинхетам боцуш кхоьллина малик ду иза. Шога. Шина шен куц, кеп гича, тахана вай гича, вай я дог иккхина вай лийр долуш кепара, ирс кхоьллина ду и АллахӀ Дала. И мулкул-мовт догӀу заман чохь и са эцар чӀогӀа хала хир долуш ду. И са эцар муьлхха адамана хала са эцар кхоьллина ду и АллахӀ Дала. И мулкул-мовт тӀедеана заман чохь, цо са оьцу заман чохь, иза мулкул-мовтан гур долуш дерг, ша са оьцуш волу стегана хьалха цуьнан дика Ӏамал ю аьлла. Оцуьнан дика Ӏамалах терра кӀеда оьцур долуш ду цо цуьнан са. Цуьнан еш йолу Ӏамал гуш хир ю цуьнан, мел Ӏамал еш къонах ву хӀара. Цуьнан Ӏамале хьаьжжина са оьцур долуш ду, оцу Ӏамалшна юкъахь уггар чӀогӀа Ӏамалшеха, ягарйинчареха сагӀа ду-кх. Мел чӀогӀа пайденна ду и сагӀина хӀума ялар. Вай тахана хӀара хьехам бан хьийзабар хӀун дара? ХӀора стага шена тӀелаца дезаш цхьа хӀума ду-кх. Шена хьесап дан дезаш ду цо, мел сагӀина хӀума ло ша, ло теша. Баттахь мел сагӀина хӀума ло теша ша. Ле шен лулахь, ле шен гергарчарна, ле мискачу нахана. Я шен баттахь кара мел ахча догӀу те, баттахь шен кара догӀуш долу ахчанех мел процент сагӀина хӀума луш ву те ша аьлла. Ша шена терза хӀотто деза къонахчо. Дика сагӀина хӀума лучарах ву те ша, ле вац те ша аьлла. Мел хан яьлла те ша шен ден-вешин бераш чу кхайкхинчохь хӀума кхаллаза? Мел хан яьлла те ша шен ненан-вешин, ненан-йишин бераш чу кхайкхинчохь хӀума кхаллаза? Мел хан яьлла те ша шен доттагӀий чу кхайкхинчохь хӀума кхаллаза? Ойла йо, вуьллачу онда маьӀна долуш хӀума ду иза. ХӀора стаг шен хьолехь, шен таронехь хьаьжжина. Дала аьтто бойла вай. Дала хьанал рицкъанех совдахийла вай. Дала и делла хир долу рицкъанах закат луш, сагӀа луш, вовшийн гӀо дечарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.